Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken dragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemars Entertainment Production Center iti Nemars Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangba iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito iti pagahim nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablawag iti nembag bigat kada kayami nga sa pada, iti ito nga bigat iti Martes, uno ti mabilang iti bulan ti Agosto. Nakaw, ang data yun iti bulan ti Agosto. Kahit kumusta kayami nga sa pada mga kanemers, di kita madaman nga agbiboy kanya kita, happy watching, and please, again, please share this program. Pag-share nyo in public, pag-share nyo kadagiti kagayem nyo. Makita kmet no, ada share badyo, sigurado nga naka-share kayo. Kahit padaanan nyo, at ipagkasalitaan ni Gary Jr. nga napooluan, Guryo, Tapal-Tapal. Ini pa nang surat ni Sal de Codal, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Padaanan nyo, kagayapsat. Yeah. Sa godayin nga di surat ti pagkasalitaan ni Gary Jr. nga napoluan Guryo Tapal-Tapal, babayan kinisal di Codal. Dear Manong Nemi, madanaganak iti adda agsarde nga kutse iti balay mi manong sango ti balay mi. Kasano itan? Kunak kata naki subten na naki subten ni tatang nganapan na aguring wan sakit awan ni inang manong napan naglako iti uring ken na kamanukan sa jaya tiyandaan. Umay kami ba nagpagas, barok? At ka din ni tatang mo. Sinaludsud Manong Nemi ti butsyog, ken nataraki ngaglanglang nga abak ng alakay. Manong, sa adamay sa nga babae nga rimuar, manipod iti may kadwa nga ridaw ti kotse. Inatibay na Manong Nemi ti may sapay nga babae nga ubing. Nga nalabit kataib ko Manong Nemi ti ubing. Agtawan iti sangapulo. Sangapulo pa lang iti tawon ko Manong. Siyak di Gary Jr. Junior ni tatang ko. Nalusyaw ti ubing Manong Nemi ken nakutong. Nalabit. Nabayakin ngagsaksakit. Awan da tatang kininanang ko, sir.
Kinunak manong. Nga orila, nervous ti pa nagsaok. Inulit ko lang, ana barok. Awad na tatang kinanang ko, sir. Ngore ko lang inraed ti pa nagsaok manong. Nervyusa. Ano nga ro din pag-asan mi kumang ito anak mi. Kada mayagan ng masaksakit. Hay na po. Adon nga doktor kay specialist iti nang ipanan mi kang kuana. No kuan itaray mi ti ospital. Kaskas di matlata nga ang maagasan. Kaskas di nga kumarkaro pa iti kasasaad na. At idog manong nemi ti panangipalawag ti lakay. Manong nemi masyanak iti patak mo ubing. Nalanay digiti mata na, nalanay digiti mata da ito eh. Natundiris kiti dagiti agong na kunak ang may mesamat ti agong na. Natundiris ti agong na. Kaya narungpi. So dagiti ko nang ata duat bibig ka. Narungpi dagiti bibig na. Up and down. Huwag manong. Agat sinusupay nga ta. Tasang hapulo pa lang ti tawon na manong. Siyak lang ti adda dito balay kinunak. Gorka, take two. Siyak lang ti adda dito balay, sir. Napanaguring ni tatang ko. Sa napamit naglako iti kamanukan ng manok ni inang ko sa tiyandaan. Mabayag ka di pa ni tatang mo, barok. Intudo na. Yapo, kalpasan kini Egay, at daman sumaranaw, palkon. Mabayag ka din ni tatang mo, barok. Kumakit na urahin mi. Tanapatik ti gagara mi kang kuhana. Kinunamat ti babae manong. Dalabit, asawa ti lakay. Kinisumit manong nemi ti ina, ti masakit, nga batak nga ubing. Ay, agmalmalim ni tatang sudyay bantay, sir. Itangamin ti panangi kamada na. Kaya na panang puor na. Ti uringan na kayo. Kinunak manong nemi. Panangi palawag ko. Yan. Sa tutudo mangipay dato yung studio. Manong nemi nalatak ni tatang albularyo iti lugar mi. Kas ni Veronica Beron Manuel. Nalatak iso na manong nga albularyo dito lugar mi ni tatang ket nagsaknap iti probinsya. Gapo ka iti adon nga nagbalagi nga naagasan na. When? Nalaing nga mangagas ken mamalad pa manong. Ken managtalado wan manong. Ada nagintek iti panunot ko manong. Anya nga tano padasek nga tuladen. Ti aramiden ni tatang. Ket siya kun ti mangagas iti eto nga masakit nga patak nga ubing. Nako na ti panunot ko manong. Nako. Sa bagay, manong nemi na adal ko, nagiti wagas, apamayan ni tatang, deta laing tadyak pa'y amo, ti ritual na. Da ritual na eh. Ta, agtantanimitin mo ito ka ni tatang, numadamang agas. Ngam amok nagiti ramramot, kanda dumapay, akas iti lana, suka, asin, kan agas, akas iti efficient oil, ti methyl salicylate. Tama ba? Ti omega nga pagsapsapo ken na tableta nga paracetamol. Magitkitak na kita nga ususaran na manong. Kiniag agas na. Nangamuleng-leng na kita guru oray kinitatang manong nemi desidido na gito'y nga manguray kang kuwana. Kasanon no inton malay mo sumangpet o numarabyan. Agad awan ti mabaling ko nga ipasida kada kwada no madanunan ti pangal daw manong. Sadyak amo tagluto. Tay basit akiliban ken duwa nga tinuno nga daing ti tinaroong ko madamdama. Suntok kanak no madamdama. Kas ti biyag ko manong nemi no panawandak dagiti naganak kaniya. Numanon nga kandela tinarunot iti basit nga altar nga naipasuli ti ding ti pagtaingan mi takuna ni inang kanyak itay rumwar nga jak kano ipalubos nga matay ti silaw ti kandela ket sukatak no kasta nga marunot
Tadeta nga no ti mangted ti bendisyon, ken iso iti paggapuan ti birtud, iti panaggagas ni tatang. Ay, sir, ma'am, mabalimbat nga siya ako ti mangagas iti anak yo. Kinunak manong. Awanin ti pagpilyan eh. Tama siya nakadakwada nga agururay nga agmalmalam. Anya? Nagbasod ko ng barak. Kabailam ka di matlang ti agagaskas ka ni tatang mo. Di makkel ti mata ti lakay manong. Akas katakkel ti buksit na. Kita naalak tagbuteng. Amok nga basol ti aramidak manong. Basol. Hanggang tiyak mo no apay nga nagintek ti panunot ko dayta nga panggap. Masyahanak ngamin di patak nga ubing eh. Kasla adda bileg amang iturong kanyak ket insaganak manong nemi dagitay kagamitan. Nangipaboray kag iti danom, iti dapugan, ket indasar ko ti basit nga palanggana, iti suelo, dayto iti pangibukbukang, iti napudot nga danom manong, iti palanggana, ibukbuk ko dito itagburburek nga danom. Imanugot da manong nemi, ket siyak nga ro tinangagas, iti padak ng ubing. Allah, nagbalin akon, nga siyak nga Gary Junior, Guryo Junior. Linabarak ti pasyente babaen ti lupot alabakarak. Napudot kay natibnukan iti apagdilaw ti lamiis adanum. Nalaukan iti apagtedted nga suka ken sangrakem nga asin. Diya mo ti ritual ni tatang. Ngem adda nagtalukatik iti utek ko. Sa anak ka nagorasyon, ngem nalagip ko ni Apo Santo Niño, ni Baby Jesus, sa naripar ko ti image da Jesu Cristo, Jesus Christ, kini Mama Mary, iti altar. Ala, nagtulnog kanyak dagiti sa nga ili manong nemi, siyempre, intuloy ko lang nga agasan ti pasyente. Ano tinagan mo? Panangyaw-awan ko, tinervyos ko, manong na may kabayatan, ngayon sayangkat ko, iti panangapura-apros ko. Ta, maigkamak ti amin nga paset ti bagi da ito'y manong. Wahin, labarak ti ima, saka, ulo, ken ti bukot, wano iti likod na, sa iti barukong na, tilaengan maselan nga bagi, tibjak maaprusan manong nemi. Nagan mo, Lorna. Wow. Lorna. Lorna insungbat naman. Limitado ngagsalita. Tanalabit, gubwayan, ti kinakapsot na. Jak amo, ti klase, ta sakit na ito, tadyak dinamag. Ken ura ibagada, awan ti amok manong. Tuna, taubingak pa nga ron. Inosente ak iti kasta nga klase ti sakit. Kaya manak barok. Sabi ko mata may imbagan na ito anak mi. Kinuna ti bakit iti malpas ipanang labar ko kini Lorna. Ken sinapsapuak pa iti lana, coconut oil nga naluto, ken naaramid iti kaaldawan ti Biyernes Santo. Nasila na lana, naaramid nga lana. Iti Biyernes Santo manong, sinapsapuak. Awan tayo nyaman na inang, kinuna. Kat nang tadbat tila kahit iti papela kwarta, 5,000. Ala sir, hindi nagpapabayad ni tatang iti kastak kanakil ng kwarta. Sa nga gusto at pisos lang ti dawatin na. Sampai kita dumawat voluntaryo ko ma. Ngayon no, adamang na voluntaryo kantakil, ibabawi na dagiti daduma sir. So nga, dyan ta sa nga gasot yun, sir. Alawatan mo dito, baro. Ha? Parang rubay gamangtid kami. Basit lain dito, kantidad. No, idasig ti panagpaibag ti anak mi. Tata? Alawatan mo. No, maimbagan ti anak mi, baka milyon pa itidugkuhin ka. Tatabit. Kanadadalakit nga root manong nemi nagkabati barukong ko kasanuno saan nga umimbag ko nak dinakib ko.
Oh, Diyos ko. Agin nagawin iti sipnget manong nemi idita sumangpeten ni tatang nga nagapo sa jabantay. Arig na nagsarunod kini ina nga si mangpet. Ay, Junior. Ay, tang. Gumatang man ti bilog a gin. Daw, minumak mambasit. Ito story ti bandog ko. Kinuna ni tatang. Di kayo onay palaluan ti uminom tang Kaya pwede ka kumat mga bagat kastalo ko. Ninanang mo Tapi yung agawan mo ti dialogue na. Ay, tatang mit. Ay, di ka palaluan ti uminom lakay. Di ka agpakaturog. No mapalaluan ti sumingkel. Urok ko lang urok. Baswang kala baswang. Ay, samit lang. Bakit? Gudueb doon may isang abute, may sabilog. Maportek ko na ina. Dublim to, guduem to. Lalata si putang ka uminom ta rin to magudwa mo. Alay kong tiduling ko. Si kamit, bakit? Ang uman iti gudwa na, pagpagsuta, may sabilog. Yung kalintagan ni tatang manonemi. Inaandak sa jitsangge na panunot ko ng ipudnok kada inang kani tatang. Teka adda iti nagpaagas. Mabuti nga iti mabaling nga sa wood ni rakkel ko. No, ibagak ti naaramid ko. Nakibiyangak manong nemi ti gamit ni tatang nga gagas. Ngayon, gurka. Kasanon ti kwartang idadakan niya. Nakakalakan ti dati sa ngaribo. Kadagidi ang panawin manong. Aman. Bagat ti gatad na itang 10,000 sa ngaribo idi. Makagatang manong nemi ni tatang ti baro nga bisikleta a 28 ti size na iti kasta nga presyo. Kadi. Pagkatang mo palat sa ngaribot sa bisikleta edi. Ken may kan ti kurong-kurong manong nemi a sidecar no makagatang ni tatang iti bisikleta. Ngayon limit ko tinapasamak manong nemi kit induling ko ti 1,000 nga pisos jak kayat nga dusaid nak ni tatang numaamuan na tinaramid ko. Nanumulaeng ti panagbiag mi agururing ken mga ikayo ni tatang sa umawat iti lupot ni nanang iti nalabaan. Nimbag tadari iti karuba mi nga nabaknang agpalpalabak ang kuwana. May sakla bunga ti ayan ayat da. Bugbog tungak nga anak manong nemi. Wen, dungdungundak datatang kinina nanang. Naimbag ni inang kaniyak nagagat ka mga isuro iti assignment ko ken mangibaga iti aramidek nga umuso iti panagadal ko. Wen manong, saan nga nakailipas iti adal digiti yagpada nga naganak kaniyak. Gapot agpada nga iti estado da narikat ti panagbiag da. So nga nagasawa da nga saan nga nakapag-graduar. Ngayon na ulimek ka na talinaay ti kasasaad mi manong. Naragsak kami. Dadya no nakainumin ni tatang at saon nga sa upugso. Yung saan tapay nga nagap-apa manong. Naala wano natawid ni tatang ti panagagas na sa Jabantay Bani. Wano naala ni tatang ti panagagas na sa Jabantay Bani. Iti pangangkaywan na. Ken pagpuuran na iti kayo nga para pamagbalin nga uring. Na minsan ka manong nemi nga adda nang sit-sit kini tatang iti kasamekan iti dayta nga Bantay Bani. Allah, sumgar ti dot ko. Ko da ka mang sit-sit kini tatang iti. Nagtalyaw iti likodan na dinalyaw timmalyaw ni tatang iti likodan na inuwaras na kano ti panagkita na ng maawam ti tao. Wano anyaman nga kita iti pinarswa ti Diyos nga nagparang iti matang na. Basta kung kunana. Nagguri-guri iti ni tatang manong nemi kat nabayag nga naidalit iti sakit kalpasan nedi nga pasamak.
Nga da ka namang sit kang kuha na iti agawi din, kabigatan na, samat na makabangon ni tatang manong, ta nagsakit maten. Gagangay met nga trangkaso, ngem saan nga umimbag. Kung na dagiti daduma, analabit, napagungtan isuna, dagiti saan nga katatawan, ngagmambantay ti bantay. Baka paritan da ko mangagpukan, so nga sit-sitan da, no agsao ko magat, saan ka nga pukpukan? Di mo pupukahon din na kayo. Di ka pukpukan. Kunada ko maangin, kunada mo. Ano't mga ibaga manong? Nga ada dagiti mang bambantay, nga di katatawan, dagiti kayo, nga pukpukanin ni tatang kat iparit da. Na amiris ni tatang nga bidot tina panagpukan kadagiti puun ti kayo. Ket malaksid nga madadael, tinakaparsuaan, iparit pa iti linteg, iti gobyerno. Tadagitoy nga aramid, ti makaiga po, iti nakaro nga layos. Ken erosyon, tayo panaggeday, iti dagay, iti bantay. Ket day tataga po na nga, dadagitoy mapasamak nga landslide, nga panaggabor, magaboran ti balay, ken nakaduan nga umili. Wan manong nemi na amuan kano ni tatang dayta iti inayaban dagiti pulis iti lugar da. Ket insak lang ti DENR, ti Department of Natural Resources Office mano. Ngem saan nga nabalod ni tatang ta pinakawan ti gobyerno isuna. Imbaga ti gobyerno nga dagiti laeng nagango ken nabual nga ramot ken naspak asa nga ti kayo ti mabalin na nga alaen. Saan nga pukpukanin nga buo ti kayo. Kasta laeng tinaited kang kuha na pamalubos kini tatang nga aguring. Dagiti nagangon. So lang ti uringan na. Sipod di din manong nemi nagat-atang ni tatang iti lugar nga addamang sit kang kuha na kadagiti lugar nga nagpukpukanan na. Nang luto ni nanang iti diket, sa nanglingtay ti native nga itlog, kaya nagdatabako, apinadis, sa nangitugkel, iti nasinjan ti pabelo nga kandela. Nagkararag kano datatang kininanang idi, ket di mawat dagito iti pamakawan. Ore la bumanes best ti rawis dagiti bayog, ken sanga dagiti narukbos a kayo manong nemi. Hala, ore la sumgar ti dot ko manong nemi ay di kas istorya ni tatang. Wan idi agatang da, ket nagkarkararag da. Muna nubas bumanes best kano ti rawis dagiti bayog, ken dagiti sanga ti narukbos a kayo. Idi agkarkararag kano dagiti darakkel ko. Si malipeng-pengak iti buteng ko, kabayatan nga istorya di tatang manong. Kinapudno na imatangak idin dayta nga inaramid da. Gabuta si murotak, iti inda panangipan iti atang. Tabigla pimigsa ti angin. Ket nabuwak dagiti dumatayab, kadagiti umok da. Inulit ni tatang na panagpabantay. Na minsan na iturong na iti dayta nga diso ti nakaipwestuan ti nagatangan na. Idi tamakariing wan manong. Nakaturog idi ni tatang tinaminsan kano nga napansad ya bantay. Iti nangidiswan na kadagiti atang. Nakaturog. Nga dinaan mo no apay nga makaturog. Iti makariing nakarik na kano tinay dumapigsa. Nasumok na dayta, iti guyudan na ti maysa nga ramot, ti naputol nga kayo nga nabual, iti napalpalabas nga bagyo. Naikan ti na siyang sangay na pigsa. Nakalaklakana kano nga pinaharo ti ramot. Hindi ba lang 5 ti tawen ko manong nemi nagsakita, naggurigor, nagtungpal nga trangkaso iti magkadua nga aldaw. Sa iti karabyan na manong nemi, agkumbulsyon ak maten, agkulkulbulsyon akon, manong nemi. Nakalablabag ak kano. Kahit kung sa manong nemi,
orela agam amangawak. Imbes nga itarayda iti pagagasan, iti ospital, ngem saan manong. Nang ipapudot manong nemi ni tatang iti danom, ket inikkan na ti asin ken suka, sa nagkararag. Kaslaad da indaton na a ritual. Ket nagkidem a kaslaad da kasarita ni tatang. Linabaranak iti dayta iti napudot nga danom, ket mas dawak iti alisto nga nakaungarak. Kabigatan na manong nemi agay ayam akon, naglaing akon. Dahil din tinangrugyan ni tatang agagas. No addag sakit nga karubami mapan makibiyang, ablunen ken sapsapon na laeng ket umimbagen. Orin no adda mablo manong nemi kabaylan nang isubli ti simbeng tinagligsa nga tumeng wano fracture. Kasta manong nemi ti kinasamay ti panagagas ni tatang. Hoen, kasjay, no apay nga nagbaling nga mangagas, gabuta, at darang sit-sit ken kuhan, nagsakit, napandanangatang, ket nagkarkararag da iti bantay nga nagpukpukanan na nakariing pimigsa, nakariing pimigsa, iti agsakitak, ison tinangagas kanya, ket de, adumat ten digiti umimbag nga agasan na. Kasta manong nemi ti kasama iti panangagas ni tatang. Nasursuro na ti bulbulong nga agas. Tay kunada nga herbal medicine. Recognize manong nemi, na-recognize idin ni tatang ko nga albularyo o mangagas. Ni tatang manong nemi ket pinanaganan digiti ubiniso na iti kanya, papanan nyo? Gayang agpaagas. Sa dito, yan da guryo nga tapal-tapal. Uwan, binirgasan na ni tatang iti guryo tapal-tapal. Banag manong nemi, nga jak mong gustuhan. Nga mawan ti mabaling ko. Basta, agpaagas yan da guryo tapal-tapal. Kunada. Ti sumat tagdadata manong nga kinapudno. Natalayang tasaan nga imbak nang ni tatang ti inna panagagas. Tadi na kayat ti umawat iti tandaan uno bayad. Nembagla lang makatulong gatang ti kandela o may gatang ti suka, lana, kenda dua pa'y kasapulan. Taday tatited ti Diyos nga parabor ko na sa anak agpapabayad. Iso nga ito aguring manong name iti andad na ide nga papataudan ti pagbiag mi. Tay kunada nga source of income ti panaguring. So nga edi adda umay agpaagas ang nairana nga awan da tatang kininanang kapilitan nga siyakon atin nga ramid iti akem ni tatang. Ta juniorak nga ron. Goryo junior. Tapal-tapal. Tama siyanak nga ron manong nemi ti kasasat aglulusyaw nga nakutong nga nakapoy nga pasyente. Nga tinagan na ket Lorna. Yak malipatan ni Lorna manong. Kasano nga malipatak kumakit inapro-aprusa. Linabarak, nga inapro-aprusan, nga linanaan. Po. Kurang nalaingan manong, nga gamakpay, di lupo na kuma, kaya hindi nagbaitan, ti legs na. Naduma-duma nga sakit, manong nemi, ti marikrik na digiti imay, adda kano na anungan, natamay, wano nagamod, agsakit ti buksit, nga di kano mo umimbag, adda digiti nablo, ken linunugan, wano linuganan, ti dakis ng espiritu. Ket kaan sinapod Diyos manong nemi, ket masimpamit ni tatang na ito'y maagasan na ita. Iti na minsan nga aldaw at dak idin iti maikanem nga tukad iti elementarya manong. Sa dandanin ti panagturpos ko siyempre. Gapo tagturposak ton, nagsanay manong nemi, nagiti graduate iti agga panagmartsa nga mapanitin tablado. Kuna iti mestrami. Nga tapno na ornos ti graduation, hindi ta makasagpatak iti tablado, bigla naibabati sa pinko mano.
Nagpractice kami di agmarsa nga umulit yung tablado sa agbay ti graduation. Idadagon manong naimit yung tablado na ibabat sa pinko. Ginuyod nga imbabat si Maruno kanyak. Siyempre, kunampay. Naibuang nga nakita na giti classmate ko. Di batilog ko mano. Nakita pa iti kimot ko. Naimbag kiti kugitak idin mano. Nakugitak idin. Kastawan iti surong ko. Takinat katawan na idin. Iti talyawag tilikodak manong nemi. Aputen ni Simon tingiwat na. Ngam saan ngalingan itin na panagkatawa. Kada muklatan manong nemi nga awan sa bahali ka ng aramin iti panang labos panakalabos kung saan nga isuna. Sa sino kumakit isot sumasaruno kanyak di iso nga rutin ang labos kanyak. Nagsiling ti pa nagkitak manong nemi kit tinalpak ko tak. Namindo ka tinalpak kinugtarak itinalo sa pungtot ko. Oral na koroskus. Oral na nakaruskos iti agdantem tablado ni Simon manong. Nagkariboso naginipada kang pupil manong nemi ken timestrami ket inarayat da ni Simon. Siya ti binabalaw ti mestrami ket inayaban na kami ti opisina ti principal. Imbaga ti principal manong nemi nga ayabam mikano di kiti naganak kada kami. Takasapulan nga maamon di kitoy. Tapno isoda kano ti mang disiplina kada kami. Nga po iti data nga susik ket pinagkapya na kami ket nagsimpa ket nagkinawatan kami matlang kini Simon. Tagasan. Kasano ngamin nga saan ko telpakan ma'am? Napanakit din di nabusan. Napanim pabatisapin ko ma'am. Nakita dati kimot ko na. Sada nakita di batilog kon. Imbag atakugit akon ma'am. Nagpinakawan kami na. Siyempre, kabuti pa ng labos na kanya kakit dahil nakugtarak mo ka nasipat ko nga orela na natnag suna. Kabigatan na manong nemi sa anin nga imay iti pagadalan ni Simon. Nadamag ko nagsakit manong. Nagtrangkaso ka no. Ne, apay nga tako nak, iti panunot ko. Madanaga na, ta mga nood ha. Natukula pa sit titulang na kaniti pa nakakaruskos na iti agdan. Pinasyar ko ni Simon, manong, masyanak tila nga. Masyanak tila nga daytoy. Nakakumot, kat madamang agpaypayagpag, agbalmalarya. Pinagtumar ko ti para sa tamol na, manong nemi. Kung ka, saan nga si at, hindi pinagtumar. Ay, pinagtumar ko itayin ti para sa tamol itayin barok. Kinuna ni inang na. Malagip ko manong nemi, hindi panangagas ko kini Lorna. So, ang kinitaw ko iti ina ni Simon. Kinitaw ko iti ina ni Simon, ti aramidan na. Gandang tungpalmat. Nang ipapudot iti danom. Kat sa linaw okak, iti yapagdilaw nga lamiis ti danom. Wen, binukbukak, Binoy buyak, tisuka. Ken linaukak iti sangarakam nga asin. Ket nagkararagak mano. Baby Jesus, Mama Mary, please man, agasam ni Simon, intan tanamitum kong ingkarkararan. Ket rinugyakon nga linabaran, ti pasyente, ket kabayatan, nga maisaysayang kat ti palangagas ko, mariknak. Nga sumaranta ni Simon manong. Ay, agyaman na kayem. Kinunana, nakabangon na yan. Nakabangon ng didadak pala iti pagtaingan da. Naling kagawan nga gagas. Goryo tapal-tapal junior. Si Kamat, inagasan ka lang aro din. Surunon nagpay. Basta dinabusan nagpay. Loko ka. Tsak tumaliapatan dito yung naramit mo Simon. Linabusan na din. Nabali dakkalmat, kanakugit kan. Kinagyaman na panangagas mo kanyak. Di kan tumalipatan. Goryo Junior, tapal-tapal. Muna taulitan na.
Naglamas ti aldaw kentawen na dag idin di may katlo nga tuka di secondary iti ilimi manong nemi iti National High School. Iti na minsan nga pinagang angawan nak ti may isang classmate ko. Iso da ito ni Crispin Mano. Guryo tabal-tabal. Guryo tabal-tabal. Gaya ni tatag mo, bro. Ke El Bulario. Ingkantsaw da ito manong nemi kit kinat katawaan na. Sakit na ibuyog, dagiti ka eskola amin nga nagkatkatawa. Kasta una iti pa nakapabain ko manong. Nera na lang amin, arimuar ti maestrami iti classroom. Keep quiet, please! At dan idi, ti maestrami manong. Idi makaringgor kami kat sumangpet isuna. Keep quiet, please! Ni Mrs. Nelda Kuluma manong. Dedi maestrami. Ngimsan sa manong nemi nga napaanawa dagiti mangbulbuli kanya ka-classmate mi. Ta nagtuloy tinapigsa at katawa dagito. Hoy, anak na katawa ha? Tinugtog ti maestrami ti blackboard ket nagulimet ti klase. Nakadumugak idibain ko manong nemi ket kasla bulkan ngagburburot ti pudot ti barukong ko tinalaw sa pungtot ko. Kayat ko ti dumanog kumakinon ko na. Hindi makarawar kami di klase mi manong nemi kinasaritak ni Crispin. Bagang sarita kami tinanapat. Kat si Murot Met di kakalasyan mi nga lalaki. Kantyaw, kan abog. Pag dinanugan ta kami ti kayat na manong nemi. Sugsugsugan ta kami ngagkabil. Taan mo digitoy manong nemi ani Crispin ket isot tinang iruhi edi pa nakangaluko padangluko do kanya. Ket napan kami ti likod ti worship building. Awan ti sintimek manong nemi edi addakam ti likod ti pasdek. Juan. Anam na maemi nga sanda kami nga makita dagiti gwardiya ti eskwela. Hasta maten dagiti faculty members. Nagkinarit kami. Juan. Ket nagposisyon na ka. O rin sa anak ba't nga nalaing ti karate kung kaslak la kumarate matin manong. Kaslak man lang aglanglangan nga Jackie Chan. Ala, sige, pasar ka. Sus, apay magmagaguryo, tapal-tapal din tatang ko sa dakat katawaan. Halaman? Idaman? Di ba nakipakita ang tilaing mo? Aging nga nagdinusag kami manong. Nagkinugtar kami. Nga di matamaan ti kugtar ko manong nemi ora naganik kini Crispin. Sa ko pinapuruan ti gem-gem ko iti pangana. Sa ko kinugtarang high kick. Iti parang high kick ko manong nemi parang flying kick ko na ipalasit. Iti pigsa ti kugtar nga sinagaba na. Bumangon manin sa nagposisyon. Agkat katawa mo nung nemi di kita agbuy-buya nga kaklasyan mi. Dumarop, aglisyak, malisyak din danog naman. Sa kalpasan na bumalisak siya. No isot, kumungtar ken dumanog, hanak mapuntaan, nga nusak ti bumalas na, Ore lamay pulpulasit manong nemi. Awang pulos ti puntos na. Wan. Bumangon lamanan. Data lang bumangon teraramidan na. Masyanak ba't lang idi ta makita ko nga awan gaway na manong. Kaya idagangay saan nga makabangon. Dahil din tinaudi manong nemi parang kantyaw ni Crispin kanya. Nagdinamag iti campus, iti pagadalan mi, tinapasamak. Nalabit manong. Daitan ti pagbutbut ganda kanya. Hala? Naapak ni Crispin? Awang puntos na? Awan, naggraing ni Gary Jr. Ni Goryo, tapal-tapal Jr. Mala, saan yung ibagat kas taking kuha na? Makano? Mangag na kayo. Da kayo
mansun na kasi panang mansun na kini Crispin. Nagturpusa ti sekundarya manunemikas dati nga trabaho digdrakkel ko umadukid di ati umayag pasyente ni tatang. Dumakdakkel madagiti ited digiti umayag paagas. No ididamo ken umuna agundaway ket 20 pesos wenno sa gasot nga pesos iti daw-dawatin ni tatang ngem adda digiti umayag subli tapno agregalo da. Gabot na maimbagan kano ti masakit nga agasan ni tatang. Ato di kita regalo. Kas kaniya beron. Ato mang regalo ken kuana. Ket no mayroon na abak nang siyempre kabailan di gito iti mangted iti dakkel kantidad. Nagbalin idin manong nemi nga kasla pagsapulan ni tatang ti panagagas. Nalabit, mapanunot na nga rumbeng agsingir iti umiso abayad ti serbisyo na. Di kita pa'y doktor. Nagngina ti pagpanagsigir na debet maimbagan ni kiti pasyente ni doktor isuntukin din, di ba? Numaamuan ti BIR agad pagtaksan na agbayad ti tax agbuwis isuna numaamuan ti BIR. Wan manunemi rumbeng laeng nga mangtedda ta maagasan met digiti umay agpaagas agya panagyaman da gapo ta umimbag digiti pasyente. Nagbalin nga ugali ni tatang idi agangay manong nemi no idi ket moderate wenno apagisulaeng iti panaginom na iti arak. Wen sa balitan manong saanen nga agsardeng no mairugi na ti uminom aging gadi mabartek. Ipaturay na nga matublak iti nalaos nga panaginom na. Pasarisan pa yun nga mapanaguring manong. Kontento nga minen iti mapastrek ni tatang manong nemi iti panagagas na. Ngem no kasta nga awan ti maoray na nga pasyente uminom iti ara pangot-urayan na kano. Ngem ti adat na ket maiturog na maten. Teko nada nga maplat akas la natayen iti bartek. Ket no kasta nga dumay agpaagas, kasta unay ati pungtot ni nanang ken kuana. Saan nga makaring? Gring kan, Goryo tabal-tabal, kada pasyente. Hey, Goryo! Woo! Dahil ito gamit ti madaking kanakay. Idi, ket sa kala uminom, nagkapo ka di banday. Iti sakbay panangan tirabi. Itan, ori bigbigat, gin, aldaw gin, no awang pasyente, isok iti karget mo nga uminom, ita, adda pasyente, di ka man agri-agri kan! Oy, Goryo tabal-tabal! Manong nemi no kastan nga mabartig ni tatang masyanak karagiti umay, kabilitan no ka nga ibaga kininanang siyakon ti mga ramid. Iti niya man na pagliwayan ni tatang nga agagas. Bana nga nakasdaawan na. Siyakon, manong nemi. Nailimad kang kuha natin na ramid ko idi nga igasak ni Lorna. Makamu ka barok. Ngam kabaylam nga tang palaingan, ti masakit. Kinuna ni nanang. At siya ako na manong. Ti kapilitan nga agagas no saan nga available ni tatang. Inlimad ko nga dua kiniinang dayta. Sa aming ibagbaga kini tatang ko. Inlimad mi adwa kiniinang. Sa aming magbaga kini tatang. Kasta ti mapaspasamak aging nga anamuan matlang ni tatang hindi agangay. Nga madali kita agsubli manong nemi nga inagasan ni tatang. Sa adda kadupay sa anin nga nakalasat. Ket natay. Nalabit manong nemi nga napukawin ti birtud nga inted ti langit abilig ni tatang nga agagas. Takanayon ngamin nga mabarbarte. Ket bimasit idin ti umayag paagas manong nemi. Tati, nimatan nga minin Goryo, tapal-tapal, kita mamartek maten. Ta, mapagpukawan dapat ti pamati da kinitatang. Bana nga nagdanaga. Takalpasa nga nakapagturpo sa sekundarya, awanin ti umdas nga gastusek nga agadal iti kolehyo manong. Kapilitan nga saan akong nga simbrek pay, idi aglulukat ti klasen. Naminsan ngagsapa nga da nagsardeng akut sa atuyo takurula iti samo ti balay mi. Nasta awak, idi malasing ko dagitoy.
Day di bakit ken lakay nga imay nagpaagas iti anak da ni Lorna. Danda ni Jack malasin ng tilangan ni Lorna. Wow! Timayag. Medyo imislim. Awon no, siyempre, nakutong idi, takot na lukmag. Ngam kalkalingan na, tilukmag na. Nakalaplap sa. Apo. Pimintas. Pimudaw. Nembaga bigat mo. Tekto. Nembag nga bigat yo kakapsat. Kinuna tilakay. Tada kami kadatatang kinanang iti patagwab ti balay mi manong. Dumanong kayo sir. Kinuna ni inang. Ket pinagtugaw mi ida iti laem ti balay mi. Impagrup ko nga umay man na nagpaagas panong nemi. Kasla iti kalman laeng dahil panahon barok. Indro kiti lakay tinagsarita. Okay. Ngayon ni Lorna, ti adda iti turong dagiti matakmanong. Ore lagsagsagawisi ti reknak amang matbat na ti pakabuklan ni Lorna. Itala ko mati paragpaagas na, nga mapusak amin na paset ti bagina. Pow! Nagswerte ka din kani Junior na itang agpaagas ni Lorna, ket siyak ti mga agas keng kuwana. Baka ibaga na nga, siyak ti mga agas keng kuwana nga saan nga ni tatang. Apaw. Nakariknak iti na idumduma keng kuha naman sa nga 17 titawen ko. Ngam jak pa'y napadasan ti agayat. Wano agarem. Nalabit nga da parang kursonada kini Lorna. Tagna na reviewsa. Agkabagkaba ti barokong kuno kastang agsabat dagiti matami. Wow. Tanukuan nga tagpinereng kami. Ay, naggapo kami sa G-State. Kaya nagbakasyon kami. Nalagip ni Lorna abalasang mi. Umay na kayo pasyaren. Kayat mi, tiag Diyos nagngina. Wen, umay kami agyaman ka na kayo. Nangrona kayong kabarok. Iti panangagas mo iti anak mi. Ay, tata. Imbilag mi nga utang na yung paganagam. Tinarabid mo iti anak mi. Kinuna nakit nagkinita ka, nagkinita, ken banag, nagsidaawan, datatang kininanang manong. Nalabit mas daw, siguro, amo na nga taa, nga saan nga iso tinangagas. Iso nga rasas ko kiniinang, nga iso ni Lorna. Inang, iso ni Lorna. Dedi inagasak, idi awan ni tatang. Nagtunged ni inang. Kaya intuloy tilakay manong name tinagsarita. At sagabas siya na kantidad ng itedmi. Kaya ka, tekto. At sangkabasit a kantidad nga itedmi ken gari. Nga awatem da ito'y barak. May sa nga napuskur na sobre. Tinyawa tilakay. Kaya disnudo akmat ngay mawat. Sa adda pa'y pinaala na iti driver da gito'y manipod iti kotse. Ket may sa panakkilang nga karton tinted na mano. Ay, agaman kami sir. Diyos taging na. Nasayat kan na managayat kay unay. Ka, dialogue di inang da di mano. Ay, agaman kami sir. Diyos taging na. Ay, nasayat kan man nakaot kay unay. Kinuna ni inang. Impesakbet manong nemi, impesakbet tinalaos nga panagyaman ko. Nga mas daw pa ilan ni tatang. Huwan manong, huwan sinangad titong galmay sa kada kami kini Lorna. At daintad na nga papel. Nga naisurat ti full name kan address na. Pudnugayam manong. Nga residensyan datoy, agnaedan sa Jai, Hawaii. Dakala kantidad timbati ti pamilya ni Lorna manong. Kaya na nga grocery items. Kasi ti spam, sausage, kape, gatas, ken lup-lupot, bags, sapatos. Kaya na dumapit, tilinaon, tindid nga karton manong. Kapaw! So pagpagisod ti sapatos kanya, nagpindasan.
Dakkel ti tulong na iti sasarek ko nga agadal iti kolehyo ti da kantidad manong. Kahit nangalaak iti kurso nga Bachelor of Science in Architecture. Architecture. Iti Northwestern University manong name iti nangalaak iti data nga kurso. When nagtultuloy iti panagpagayam ken panagsinsinurat mi aging ka nga nagrayo ak kini Lorna. Ket siyempre manong story taragsak ko iti yes. I love you too, Gary Junior. Guryo tapal-tapal Junior. Kinanasagkat ka daw. Gary Junior kunamlatan. Awanin ti Guryo tapal-tapal Junior. Nagsubli ti singpet ni tatang ket nagtultuloy ti panagtalek ti kaaduan nga umay agpaagas ken kuana. When napasubli namat ti birtud ti adda nga naikawes ken kuana abileg babaen ti pamati. Tay kunada nga faith healer manong. Ket naituloy ko ti nagbasa babaen iti tulong manong nemi dagiti rakkel ko. Ken babaen ti yakadda ni Lorna ngeng kam panagpimpin na ta inspirasyon ko isuna. Tumulong met amang ted itinayon ti kwarta nga usarek agbasa. Aging ka nagturpusak. Si Mangpet ni Lorna manong nemi kan ti pamilyana ket nagbakasyon na nagbidakasyonan dati pa nagkalay sa amin ken ni Lorna. Sa nagsublidan sa di Hawaii. Kalpasan na ket pinitisyonan nak ket nakapanak meten sa di Hawaii. Idi agangay manong. Idi agangay natawing kumitlaeng dagiti naganak kaniak dedi sigud nga pagtaengan mi napabaro ket nangipundar kami iti dakdakkel. Ket nagpaarami dagiti basit nga chapel altar ti imahe ti Holy Family ken ti gruto ni Mama Mary nga naipaaba iti chapel. Napintas ti disenyo iti fountain ken landscaping iti surroundings ti balay. Nanruay manong nemi ti umay sumasarungkar iti chapel. Ken adda dagiti kabagyan mi ang kadaan ti Divina ken ni Lance ti caretaker iti balay nga nagbalin nga bahay bakasyonan mi. Nagresidente kami meten ti pamilya sa Hawaii manong. Taga Hawaii kami meten. Ket no kasta nga agbakasyon kami manong. Ay, deta ni Guryo tapal-tapal. Senior ken junior. Psst! Kung naman di kita parparitan na di kita mangibagbaga. Hawaiano meten sika. Asin no lang dati, agur-uring na dati, hindi sa tapal-tapa. Psst! Tagtagari ko namin. Manginda kayo. Nakabakasyon kami dito Ilocos manong. Ket kablawang kay amin nga dumdungeg. Ito ka narataka programa nga Dear Manong Nemi. Ito Facebook. Kada lang. Dato nga ron ti pagkasalitaak. Kaya tagyaman naklaunay Manong Nemi ti anus mo manang ibasa. More power to your program and your to your family. God bless. Balik bayan ka ga. Di ka pupasyal ko man dito ga studio. Tuwing nga ron tagyaman nga pagkaya mo. Gary Junior. O Gary Junior. Yan. Ibabayan iti parang isurat. Di Saldi Codal. Iti San Nicolas, Ilocos Norte. Pamagayam mi, nangigan nyo, ti pakasalitaan ni Gary Junior na puluan Guryo tapal-tapal. Dating albularyo da, nga gama. Ngam gabuti gasgasat da, nga nakaasawa ni Gary Junior iti Hawaiana, nga ni Lorna nga idi ubing ket na aprusan na itan ket na asawa na.